Inalukoy ni San Nicolas Mayor Edmar Vincent Bonoan dagiti umili iti sakupin na lugar kag runaan na kadagiti ada iti negosyo na ang makipagpaset iti Boss Bueno Business One Stop Shop. Imbatad di Mayor anang aramid dan iti pamusmusan tap na di kasta ket mayulud kan tap no makatulong da kadagiti masaknan ang negosyante. Saan tayo kad nga liplipatan iti mga renew kadagiti businesses tayo na i-yaludod at the extension na dito ta haan nga roadmap nga magabanan iti kinaado ti business establishments nga nalpas pa'y amin kadagiti apo nga nag-renew kato may kadihan nga paglipatan ikarkarigatan met iti ili ti San Nicolas iti empleyado ti gobyerno ti San Nicolas nga iyal alisto iti serbisyo da may panggap iti daytoy nga panag-renew iti business permits. So antay-liplipatan na po. Kabayatan namang namnamat ti LGU asakbay amalpas ti na ituding ang petsa nga agsardeng ti Business One Stop Shop ket nakarehistron dagiti amin ang negosyante iti ili ti San Nicolas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Arevin.